Terzo posto per il numero 37, attenzione, Jessica Visconti. C'è Gentile, ciao. Gentile, signore. Grande! Terzo posto per il numero 37, Terenzio Zan. Bene, bravi, ottimo! Jessica, Gesù. Fa una bela foto, Michele!